Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Vola tiko mai na nomu kerekere. Vola ga mai vaqo na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina. Qai vola sobu e lima na yaca. Kua tale ni dua tale na ka o vola. Yaca ga ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni sa bula, ni bula vinaka. Au kerekere qai share-taka tiko na video. Share-taka na video, na kena levu ga ni nomu share-taka na kena vinaka. Share-taka vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Sa veikidavaki tu yani qo na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM. Suru na Belo, na veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh Rich Chocolate, Luscious Lemon, Moist Vanilla and Chocolate Lava Cake Mix Packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. Rajendras, na sitoa vinaka ni volivoli ka ni lomailemu vinaka. Kele vakavinaka na noda tolili. Sau vinaka ka sega ni dua e siviti iratou ena veika ni lotulotu na puja. Sau vinaka na nodratou iyaya ni loma ni vale. Totoka qai savasava na nodratou bucha. Kena ikuri, o ira na kena dau ni veiqaravi matamamarau ka ra dau veikauwaitaki. Rajendras, the cheapest supermarket for trolley shopping. Cokanaka na nomu loma ni vale vei Home and Living ena isau e lutu sobu sara tu ga ena gauna oqo. Na retio yaloyalo, frameless TV, smart kei na standard, 32, 43, 55 kei na 75 inch. Iyaya vakalivaliva ni valenikuro, kuro ni ti livaliva, electric frying pan, rice cooker, two burner stoves, kei na ovani livaliva, air conditioners, na 9000 BUT, 12,000 BTU, 18,000 BTU, kei na 24,000 BTU. Qori kei na vuqavuqa tale. Available at Home and Living. Share the goodness of magic. Share the goodness of joy. Share the goodness of Anchor Milk with every girl and boy. Good calcium for strength, protein for energy. The goodness of Anchor Milk builds a stronger family. The goodness of Anchor Milk builds a stronger family. Nabaravi domoni. O Nacilau, ina dau talevi. O Nacilau, ina dau domoni. Sereta, inia Nabaravi domoni. I Sereta, inia Nabaravi domoni. O Nacilau, ina dau talevi. O Nacilau, ina dau domoni. Sereta, inia Nabaravi domoni. Itokani ni veiyavu mai vakasarava. Baravi rairai vinaka, e wananavu dina. Au kerea meu vosoti taumada. Rawa veiyavu seretaka. Baravi kei Nacilau veiyavu, au na tawa kuilecava. Ramasea tu na kena nuku, dreta dina na matana. Kaisea tu na kena ua, ena qoroqoro dina. Kudre malua tu na kena lami. Vunikau era veisuayaki. Isa vanua dina ga ni gagano, Nacilau e lagilagi. Nacilau ko na dau talevi, Nacilau ko na dau domoni, Nacilau ko na dau nanumi tiko ga. Nacilau ko na dau talevi, Nacilau ko na dau domoni, Nacilau ko na dau nanumi tiko ga. Dau idivi tu ni baravi, dau tawase na yabaki. Tu ikaikai mai na veiyasana era sota vata yani. Na cauravou kei na goneyalewa, na qito kei na lasa mateta. Oqori na idivi kei Nacilau, gole mai mo mai taleva. Au dabe voli kau qai mai vakasarava. Yanuyanu ciri vakayawa, isa sobo ko Yasawa. Nuku koula e votu e matamu, nuku ni manu oqori na yacomu. Yanuyanu ciri e dela ni wai, malevu ko dau kilai. Nacilau ko na dau talevi, Nacilau ko na dau domoni, Nacilau ko na dau nanumi tiko ga. Nacilau ko na dau talevi, Nacilau ko na dau domoni, Nacilau ko na dau nanumi tiko ga. Mataqali bolabola, kerea me vosoti. Domudou baravi, au mai seretaka voli. Veidivi tu ni siko leka. Malauta dina niu sa taleva. Ode mada Nacilau ko na qai sikovi tale yani. Ni sa bula vinaka, ni bula. Vei kemuni na se qai sema tiko mai na yakavi nikua ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel, ni bula vinaka. Na na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Kerekere, qai share-taka yani na video. Share-taka vei ira na nomu friends. Domodratou totoka na matasere na Voqa ni Ua kei Dakui Yaqeta, ena italanoa kei Nacilau. Nacilau ko Domoni, sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. Vakila na katakata ni rakavi mai na Dabedabe Takoba, duadua e bati ni rara. Oti tale na itukutuku ni veivoli oqo, da na qai rogoca tale na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi tiko yani ena sere. Start strong, finish strong, kei Nescafe. Au sa vakabula tale tu ga kina na noda veivale ni kuro kece sara. Ni bula vinaka na marama tina. Vinaka ni daumaka tiko na vakabutari ni vakayakavi ena yakavi edai. Ni sa bula vinaka. Ena nomu volivoli ka tarava, kele ga yani ko Sules. Na lutu sobu levu e vakacagau sara tu ga oqo, sega ni caka rawa. Lutu sobu ni sau ni yaya. Na veika kece dou gadreva vakavuvale, mai vale ni kuro, kakana, ena kena veimataqali, yaya ni savasava kei na sasamaki, yaya ni loma ni vale kei na vuqa tale. Na lutu sobu o na sega ni kunea tale e dua na vanua. Gole mai vei Cost2Less mo vakadinadinataka. Cost2Less, buy bulk, save more. Set. Qima. Woo! Ena vado koqo. Pa, ena vira kewa sa tuqo. Wow! Rina mada na valia. E vakasikiti na irairai e solia na Dulux Weather Shield. Keitou na boroya e dua na irairai matalia ni nomu vale. Sivia e 10 na yabaki na kena maroroi na nomu vale. Sikova yani na Dulux Trade Centre e Nuku'oto Street, Lami, Garden City, Raiwai, Monitauni, Sigatoka, Challenge Plaza, Namaka, Masawa ni Sala Ravouvou kei Navo Street, Lautoka, Lesia Cava Road, Savusavu. Dulux, worth doing with Dulux. Sa lesu tale mai na Colgate Monday Movies e Damodar Cinemas. Volia ga e dua na tikite ka vakaraitaka e dua na pakete lala ni Colgate toothpaste me soli wale vei iko na ikarua ni tikite. Tekivu sara ga mai na 15 ni Maji me yacova na iotioti ni votavota. Sega ni wili kina na siga ni vakacagicagi ka dola ena veiDamodar e veiyasai Viti. Tekivu kumuna na nomu pakete lala nikua ka marautaka na Colgate Monday Movies. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere na Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies Service Station. Bula vinaka Marion Balewai, Lautoka ga me qai nanumi tiko kina o Aseli, o Bui kei Amele, e loma ina sau tokatoka Tailevu, kei Mrs Balewai vata kei Jim e Lautoka. Bula vinaka Vatilia e Bai, bula vinaka qo ga e Mudu Koro mai na yatu Lomaiviti. Lowata na itokani, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Riverstone mai New South Wales. Ima Yacalevu, bula tau, suku tiko ga qo na cakacaka ena siti ni suka, vodo tiko na basi ena ilakolako ki vale, sa vakamoce tu yani vei iko ni qaiqai ki vale. Ima Yacalevu, ni sa mai suka na cakacaka ena yakavi edai. Serusi Leano, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Hampton, Hampton ga qo e South Otago. Cola vina Mike. Simeli Boletawa, bula vinaka. Monty, bula vinaka mai Labasa, o Laisani, Lomani kei Koini, Loa. Vakabula tale tu ga yani vei Ekari Bolavei, ni yadra vinaka. Viriseta Domonibitu, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, mai Waikete vei Esala Taqani, kei Melika Tabua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Verata, vei Roko Sivo, Tavaita, Jove, o Waisea, o Siti, o Moave, vakabibi ga vei Pio, Dau, o Jemesa, o Lusi kei Ana, veivotai tiko ga yani qo Viriseta ena Khalsa Road. Bula vinaka Simeli Boletawa, vakarorogo sara tiko yani qo Richmond Methodist Primary School mai Tavuki, mai Kadavu. Viliame Roko, ni bula vinaka, rogo malaka tiko mai Denmark na veivakamarautaki ena Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na sarasara vakayawa sara tu mai Denmark ena yakavi nikua, au kila ni bogi tiko na vanua ena yasa ni vuravura qori. Lela Dinoco Moce Vakaca, qo ga yani na DGS, Delainamasi Government School, keitou wellness tiko. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na loma ni bai ni koronivuli mai Delainamasi. Lela Dinoco Moce Vakaca. Vakabula tale tu ga yani vei Tuidraki Spitu, bula vinaka mataqali, o Anare Tuidraki, o Jepson, ena Jepson Road, Veria East, Burning Stone. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei tinai Maciu Naiubi. Bula vinaka tavalequ, kalougata tiko na veiqaravi ena yakavi nikua. Anastasia Va, bula re, qo ga e Saivou Sekaka, vakarau saqa tiko ga na vakayakavi. Met Tokalauvere, veinanumi tu ga yani na sere qori vei ratou na Bula Brothers Squad. Ratou vakarorogo sara tiko yani qo ena bomb shelter mai Isireli. Bula vinaka Simeli Boletawa, bula vinaka qo ga e Richmond Methodist Primary School mai Kadavu. Sa vakauti tale tu ga yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Bula vinaka Stakos, Sniper, bula vinaka Stako, qo ga e Punch Bowl e Serene. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi edai. Isa. Semi Kelly kei ratou na matasere na Kabu ni Dalai Kete. Keu a rogoca tale beka vakadua. Kere Lose. So na sere makawa vaqo. Taki mada mai vei au dua na bilo sinai qo. Keu a rogoca tale nomu vosa. Ni vakamoce vei au noqu lewa. Au kila niu na tagi seleca i kako mai tinia na veikau sa i vakoya. Sa vinaka mo gole mada ga. Oqo na vosa ni na leyavi. Sega tale ni ka ni veiwali. Ko mai tinia na veiyalayalati. Okay, my friend. Au sa gole. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Sa toso tale na program ena 5, na irogo na noda vanua kei na tuvasere ena digidigi tamuni mai na 5 ki na 6. Qai namaka tale, daru na sema tale ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel mai na 6 ki na 7 na program na Dredre Ga Mo Cegu. Qai namaka. Keitou na on tale yani kina. O yau, o Demesi kei Mika, mo ni na vakadredrei ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena 6 ki na 7 na kaloko, qai sema tale mai ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Na gauna mada ga qo, sa na cava kei na Suru na Belo kei Total Energies. Mataka tale mai na veimama na 4 ki na 5. Moce. Me na yaco mo laki vakamau.